Bredda, mi nuh want no roast from no bumboclaat man. Now, bredda, yuh bloodclaat deaf and bloodclaat nah hear mi. Bredda, stop dat now, man. Mi nuh tek roast from man, man. Call TikTok and tek back dem deh. Bredda, how mi a go block da bloodclaat bredda yah, man? Bumboclaat idiot, mi seh mi nuh want no bloodclaat roast from no man. Mi nuh tek roast from pussyclaat. Di man gi mi all 50 rose. Why yuh never gi Derek bloodclaat 50 rose? Bredda, mi live seh mi don't tek roast from man. Woman, and di man just a run di bloodclaat rose. All mi a try stop di man, yuh know. Inna real life, yuh a go mek no man gi yuh flowers? Yuh have mi mumma last name, yuh better have bloodclaat sense. Mi nuh want no rose from no man. A woman gi mi rose. So wah yuh seh now, Cuthbert? Yuh top buy gyal and dem sitten deh now. Dat a mi grow up dat pimpin. Yuh mad, as mi a old man yah now, mi hardly can find 4 feet much left. Dem mek yuh believe mi nuh live wid a woman fah inna di day, yuh know, bredda. When yuh live a woman, inna di day, yuh know. If yuh a play one likkle role, yuh waan catch it down di road deh, yuh know. And yuh nuh go in wid fi yuh personal money weh yuh fi gi mi, yuh know, so pum pum shop a da lock. So mi nuh inna di hard question deh. So when mi a want likkle money and mi go a road a buy likkle meat and come back. Dat a back in di days when mi did young, mi nah talk bout now now. Beg gyal dem, di brownie dem down deh come like a dime a dozen. Mi go a one dance down deh, like 300 brownie inna di dance. And mi touch di prettiest one. Di man, Busha, a seh, Busha, di man a seh to mi seh, "Busha, yuh win, yuh know." And mi a seh, "No, man." It's when di gyal open her mouth, di pot weh come out a it coarser than di bloodclaat Scotch-Brite weh wash di pot. How yuh get Country Cane from? Andrew Robinson, just go and bumboclaat off a mi life. Not yuh name Robinson, why yuh get saved, yuh know, mi mumma name Robinson too. And she tek ganja, man. Nuh know my mumma come dead man weh sell ganja. Falmouth. A down a Trelawny dat. Trelawny gyal dem a yam head and yam bloodclaat foot. Di whole a dem tough like Usain Bolt when him put on di frock. When yuh see Usain Bolt inna frock, when dem tell him seh, "Usain, yuh haffi put on frock if yuh want fi work wid it." Yes, a so Trelawny gyal dem tough and barky like board. Whole a dem down deh. St. Ann's gyal dem a foreigner, Peggy. Bob Marley mumma start it. And if mi tell one lie pon one a unu bloodclaat, unu tell mi di lie weh mi a tell. Westmoreland gyal dem, dem used to love ganja man. But yuh see from weh day, if yuh a nuh bloodclaat chopper, Westmoreland gyal dem nuh want yuh. Mi is not a bad man. Everybody weh a bad man pon TikTok a get unalive. Mi is a man weh fuck a man wife, or him sweetheart, or mi fuck yuh sister, or mi fuck yuh gyal before. So that's all I am. I am nothing else on TikTok. A better August yuh born. A bet di bloodclaat man weh fuck and get yuh never born August. Eh? Him only get yuh. Him a nuh fi yuh father. Ask him weh month him. Try find out a which month yuh real father born first before him find out weh month mi born. Bloodclaat. If a dat yuh come over yah fi find out weh month, better August yuh born. A bet yuh nuh know di month di real father born. Yeah, di jacket father, yuh know weh month him born, yes? But yuh don't know yuh real father born. No, I'm not the greatest that ever go live. Mi a come off a dis bloodclaat, yuh know. Yuh see everybody weh go live, wah happen to dem? Either dem play three or four. Nadine, wah gwaan? Or Nardine? Nardine. God's Kingdom. Big up yuhself. Tell us the month. I am born September the 25th. That's my birthday, September 25th. You're a lover, not a fighter. Well, I wanna be a fighter, 'cause this Jamaican girl don't know fi be a lover. She a tell mi seh call her bitch. And I seh, "Call yuh bitch?" She seh, "Busha, call mi bitch now." Mi seh, "Dirty stinking drunken bitch." She seh, "Mi a come." So if this, you call her a lover? I cannot be a lover to a Jamaican woman. She told me to call her a bitch. And I said, "Why should I call you bitch?" And mi a stab it out back way. She just call mi bitch now. And mi seh, "Dirty bitch." She said, "Lord Jesus Christ." Mi seh, "Then, ah! Lord God, dem ladies, something really go so." Dat one deh beat mi. She seh, "Call mi bitch." I did call her bitch, and she come. It's like me fucking her couldn't make her come. Just call her bitch. Now, after that now, how can I make love to her again? All I do is calling her bitch. Dirty stink, this. Lord God. Oh my God. Something coulda go so fi true, Taurus. I'm not a fucking lawyer, man. These suit out. Listen to mi and listen to mi good. A thief dem thief di suit dem a England, America and Canada come gi mi. Send come gi mi. And a buy mi buy dem. So unu don't go report mi seh Busha Mark have on bare suit or him afford suit, so much suit. A thiefing clothes. Yuh know, mi clutch a gyal dem know weh mi beat. Unu nuh listen to mi song dem. A thiefing clothes dem. This is the only pastor that don't buy clothes. My clothes dem a clutch a gyal gi mi dem. Pastor, yuh have son? Mi nah have no son, man. Yuh a dunce. Go learn fi read and write. No, a bare thiefing clothes mi wear. Mi nuh wear buy clothes. Weh mi fi go afford my clothes? Weh mi fi get money from fi buy dis a suit a though? Pretty Boy Floyd, yuh a batty man. Come off a mi bloodclaat live. Yuh, weh yuh name Pretty Boy. Bwoy can pretty. A gyal alone pretty, man. A man yuh a look. I'm not looking no bloodclaat man. But him come here wid him name Pretty Boy. Pretty yuh bumboclaat. A gyal alone pretty. All unu couldn't be inna Jamaica and a call unuself pretty, yuh know. Tired a unu and di pastor and di church bloodclaat, pastor, pastor. Then weh yuh a call yuhself pretty as a man for? Pretty mi bumboclaat. Ricky, nuh mek no man call yuh pretty, yuh know. Hey, yuh pussyclaat know deh. Spanish Town man dem running down wid machete right now if yuh nuh go over deh. Yuh know, so mi tell yuh something weh mi rate bout Spanish Town. It's like when yuh see bwoy dem a pose up a Half Way Tree. Yuh think dem can pose up a Spanish Town, sir? Yuh must be mad to pose. All di swim around dem pose a Half Way Tree. Gwaan a Spanish Town go pose so. Yo, big up di hombre dem over Spanish Town. Yeah, all di señorita dem over deh. Yuh nuh can go a Spanish Town. Dem swim around dem wanna see Half Way Tree a night time, yuh know. Dem can't go a Spanish Town go do dat. Spanish Town man dem, hats off to unu. All down a Mobay a bare swim around down deh. I don't rate dem down deh neither. Blood, a nuh lie mi a tell. Then Spanish Town is the only place a stand up fi Jamaican and seh no fish inna di town. Bumboclaat. Yeah, well, if mi look like a fish, yuh know, bredda. You know what a fish look like. I don't know what one look like. So yuh see, di man weh used to finger yuh at night time, yuh mumma fish, gwaan go swim wid him back. Bumbo. No, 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 bwoy deh a talk bout man look like fish. I don't know what a fish look like, yuh know. So yuh see, since him know what a fish look like, and him father, yeah, Spanish Town, a bad place. Never rate Spanish Town. Don't fuck wid, a who dat, Bella? Big up yuh good pussy self. Thank you for the roses dem. Big up yuh good pum pum self, Bella. Alright? Nah, nah. Stop tell lie pon bloodclaat Spanish. Hey, bwoy J6. Dis yah, dis mi Spanish Town now, yuh know. Mi nuh come from Spanish Town. Mi nuh like Spanish Town. Mi nuh want nothing fi do wid Spanish Town. But Spanish Town man dem, no fish can't turn up inna Spanish Town and swim like dem think a sea dat. Lion fish. No fish nuh deh pon, mi see dat fi miself and know dat. So no bwoy nuh haffi tell mi. Yuh cat died? Alright, mi sorry fi hear seh yuh cat died. A wah kill it? Yuh nuh have nine life. It fi fucking dead. My cat died. Yuh seh dat two time now. Yuh, Astro, weh yuh mean? Seh yuh cat dead? So nuh nine life di cat have? Go look if him still dead, man. Every day yuh see woman dem a quarrel. Who, mi nuh want no man, cause mi cyaan tek di liar dem, and di man dem too lie, and who? Mi find out seh him a liar, that's why mi lef him, and cyaan stand a liar, I never like a liar. Woman always a seh dem nuh like liar, yuh know, who lie like woman? Who? Sick and tired a him and di lie dem yah, man. Memba seh, yuh know, if man nuh tell lie, dem cyaan get woman, yuh know. A lie man haffi tell fi get woman gradually, yuh know. Yeah, man. If man nuh tell lie, dem cyaan see weh woman piss, man. So yuh haffi feed woman wid lie, because a dat woman like. Anytime yuh see a man confess to a woman and tell her di truth, a deh so di problem lies. Yeah, problem always lies when a man tell di truth. So dat is why dem comfort woman wid lies. So mi a go ask di man dem fi do mi a favour. Just continue tell lie. Fuck pussy. Stay single, cause nuff a wi woman nuh really want no relationship, yuh hear? Do weh mi seh.